Tech World vous souhaite de passer un agréable moment en regardant Squatter. Squatter, votre concentré d'humour, vous est présenté par Sunquick. Let's share joyful golden moments. Just mix it, stir it, and enjoy the sweet taste of Sunquick Gold. Anfin, mari dife. Nathalie pe ale, mo bizin rod enn nouvo apartman, e mo pena ase kas. Me kifer to pa rod enn kolokater? Ah, be, sa mo'nn fer, mo'nn telefonn zot tou. Tou bann kamarad, bann dir mwa, bann pou telefonn mwa. Me mo ankor pe atann mem, anfet. Pourtan, mo enn kolokater serye, non? Eh, me kifer to pa pran lasam isi? Serye? Me wi, ta, to lwe, to pey enn ti kas. We, apre nou kapav mari met ni sa, nou kapav fer. Exakteman, ta. Sak wikenn, nou zwe video game, nou get football, nou met fer tam-tam. Hey! Hello Natou! Coucou, alors, quoi de neuf? Ben, je squatte toujours chez Nadim, mais je pense que ça va changer bientôt. Ah ouais? Ouais, j'ai décidé de me lancer dans la pâtisserie. C'est une idée de my girlfriend, Mary. Mary Zipper. T'as une copine? Je savais pas ça. Si, je t'avais dit sur WhatsApp. On s'est trouvés sur un site de rencontre, mobouldou.mu. Celle d'Angleterre. Ouais, c'est le grand amour. Coup de foudre à Nottingham, quoi. Notting Hill, tu veux dire. Mais Edine, t'emballe pas trop vite. Tu te rappelles de Tiffany Anderson? Donne-moi juste son nom, Tiffany? Tiffany Anderson. Tiffany Anderson. Mais c'est génial, quoi. On a les mêmes goûts, on a les mêmes trucs, on écoute la même musique. Je crois que c'est la femme de ma vie. Edine, regarde cette photo-là. Elle est avec un autre mec. Et vu la posture, c'est vraiment pas son frère, hein. Comment est-ce qu'elle a pu oser? Oui, mais là, c'est pas pareil. Je suis sûr que c'est la bonne. Enfin. Et Nadim, il va bien? Ouais, il se remet de son divorce avec Nilam. D'ailleurs, lui aussi, il a rencontré une fille sur Facebook. Je crois que c'est vraiment une histoire de famille. Enfin bref, je dois te laisser. Allez, bisous. Ok, allez, bisous. Bye. Kiss, kiss. Bye, bye. Ki'nn ariv twa, man? Mo'nn plin, mwa. Mo krwar mo pou res selibater mem la. Ki'nn arive 35 lor Facebook la, inn avoy twa promne? Anfin, an kelke sort, we. Gramatin, inn avoy mwa enn mesaz, li dir koumsa, mo estim twa kouma mo gran frer. Anfin. We, ou pa to'nn tase la, man, hein? Hashtag friendzone. Anfin. Eh, mo ena enn solision pou twa. To bizin al lor sit la. Mobouldou.mu. Mobouldou.mu? Lor hem mo'nn zwenn Mary. Enn sit de rankont, sa. To bizin fer? We. To bizin pran to foto, to met li lor sit la. Ok. E la, to fer kouma sa bann 35 lor Facebook la. To met enn sitasion kouma dir to enn gran filozof. We, we. Man, mo sir, enn ta to pou manze. E to krwar? We, man, banker, ha? Pa kikenn la? Non. Eh, vinn lor balkon enn kou. Balkon? Me kifer? 'Cause you're my love, you're my dream. Avec le Love Pack d'Orange, bénéficie d'appels illimités pendant 24 heures vers tous les numéros Orange. Et en bonus, un daily package d'Internet mobile et de Facebook en illimité, et tout cela pour seulement 39 roupies. Pour activer, envoie BUY espace Love Pack par SMS au 86 84 et reste toujours proche de la personne que tu aimes. Vous rapprochez de l'essentiel. Orange. Oui, bonjour. Vous allez pas arrêter avec djitapaz la? Hein? Vous me dérangez avec la musique là. Misie, exkiz mwa, sorry. 11 er gramatin la, nou gagn drwa met lamizik kanmem. Vous déclarez le mari avec moi? Eh, atann, atann, atann. Avan nou kontigne la, ou kisannla? Monsieur Labraguette. Kenny Labraguette, votre nouveau voisin. Qu'est-ce qu'il y a? Vous avez pas la baguette, vous? Hein? Tous les hommes ont la baguette. Sauf les cassos lastik, y a pas la baguette. Edwin! Ouais? Vinn get sa enn kout. Mo kouzin, li resaman. Qu'est-ce que c'est que ça? Ena misie Labraget pe dir. Misie Labraget? Hein? Misie Labraget, get sa, nou fer zafer pli sinp. Avoy nou tou bann doleans par mail. Mail? Wi, mail. Ou ena kiksoz pou note la? Bon, pa grav, de tout fason, li fasil pou rapel la. Alor, mo ladres se mo, M O, bien, B I E N, mobien.ferfoutarou@gmail.com. Ou kapav met mwa osi an kopi, hein? J'en ai rien à cirer@hotmail.com. E, voilà. Bon, misie Labraget? Ale, bye! E man, mo'nn fini fer mo profil lor Moboulou. Chek enn kout. Dir mwa si bon. To paret pli meg lor foto la. Mo'nn soz sa, mo'nn servi Photoshop pou fer mwa vinn pli mins. Bon? Ouais, c'est bon. Top. Edwin, kifer ena enn lapat ek linet soley la? To finn fer gato, twa? Non. E la, li pe repoze. Li pe repoze? Ouais. Dan liv la, inn dir, laissez la pâte se reposer pendant toute une nuit. Ah, ok. Je vois, je vois. Eh, man. Ki to dir? Wow! Tiens! Hashtag unbelievable. Hashtag jackpot, man. To trouve? Me to sir inn avoy to enn mesaz, hein? Me gete, inn ekrir, "Hey, Nadim." Ki to dir? 35, non? Ale, mo avoy enn mesaz. Wow, wow, wow. Ki wow? Pa fer sa, ki fer? Timing sa, to pa kapav avoy mesaz toutswit. Li panse to pe kas enn boz de, se... Yes. E fran, fran tou. Wow. Admire, admire, man. Donn mwa. Kwa? Donn mwa. Pa bon pou twa. Kwa? Gete. Squatter, votre concentré d'humour, vous a été présenté par Sunquick. To'nn lake, man. 35 la, vegan. Vegan? Hashtag tase. Zame li pou kontan enn karnivor kouma twa.